Lagi kagak sibuk, Ki? Enggak. Ngapa lu nanya gue sibuk? Lu yang sibuk. Lu teleponin, kagak bisa-bisa, nggak ada angkat-angkat. Lah gua lagi boker lu nelpon, gua lagi ngedeng kagak enak. Itu gua antar aja dah kata gua. Lagi BAB lu? Enggak, lagi mau mules aja kemarin. Kalau kagak ngapa-ngapain mah ajarin gua motor atuh. Ajarin motor. Mah lu nggak bisa naik motor? Agak, makanya gua minta ajarin sama lu. Udah tua begini lu nggak bisa naik motor, malu lu sama anak kecil. Iya, makanya gua minta ajarin. Sono ntar, sono no. Sono no. Gampang. Yang sepi. Tapi lu udah bisa sebenarnya naik sepeda bisa nggak naik sepeda? Sepeda bisa. Naik sepeda bisa. Bisa. Ya udah ntar kalau udah bisa sepeda, motor gampang dikit. Oh. Tapi butuh keahlian yang khusus. Iya. Ya. Jagain gua ntar lu di belakang. Lah iya. Jangan dilepas gua ntar gua nyusruk. Lah tenang aja gua pegangin terus lu nya. Oh, iya. Ya. Iya dah. Saya pakai motor gua aja. Oh, yang mana yang biru? Iya, no. Ya, balap metik nggak ada. Itu kopling ya? Kopling. Katanya kopling mah rada susah. Ya kan ada gua ajarin. Oh. Tenang aja lu mah tinggal pencet, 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 pencet. Iya dah. Masukin gigi udah jalan. Sip. Oke. Udah tunggu nih, habisin dulu tanggung. Iya. Nah, minum dulu tuh. Ntar gua ajarin lu naik motor. Kita keburu rame. Sekarang aja deh ya. Sekarang? Iya sekarang. Ayo. Ayo. Dulu. A few moments later. Tuh, ini lagi belajar juga tuh. Depan depan depan. Iya. Yang sepi. Ya, sepi nih. Iya, nggak ada jalan yang orang rame, jangan. Nah, gua ajarin sampai bisa lu pokoknya dah. Aduh, aduh, kecolok mata gua. Nih, lu depan dah. Iya, ajarin gua Ki ya. Iya. Iya, iya. Nyalain dulu, nyalain. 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 Yang mana? Ini di sela, di sela. Sela. Ya, udah. Nah, sela. Sela. Terus Rem, rem. Rem ini ya? Iya, itu rem. Rem. Nah, tarik kopling. Tali kopling mana? Ini. Kopling nih, kopling yang ini nih. Oh, ini ya? Iya, itu kopling. Ini. Nah, masukin gigi. Masukin gigi. Ya. Ya. Dah jalan. Giginya masuk.